TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Belughat Kangbura Timung arong asor Inujiwan Timung achor Deepawali puja aroi along achor abang Nagaland Wokha District along kam kachongdat kedam aphi achor asopi che-o tekang bupsi wrong number kachingki apinso along chokat dunjui pusi pherangke along birta nangpale. Dongmukak Police Station angkang Belughat Kangbura Timung amekar Jiwon Timung achor Sangpi Mili Rongpipi wrong number kachingki apinso along non hetjong Deepawali puja aroi amena achor lapen asopi ningkan hini arta aphan che-o tekang bupsi achor kam kangdat kedam aphi hem pen wrong number apinso along chokat dunjui pusi lam rihing along pen pherangke aphan birta nangpale. Jiwon Timung over phone pen news channel ahemtun along birta nangpale alamthe ke alangli chor Sangpi Mili Rongpipi wrong number joijoi pen kachingki kedokok pen ajok arni ke-ong arni ta hem pen karjui ta dolo. Lapen aphi puthot hithi iroi aphi hem chevangthusi purial do-an pen than pare pame pen ke mesen pensi hem chedolo. Sita Jiwon Timung ahemtun kachelang nangji aphan tangka poisa kadure pen ajok Nagaland Wokha District an kam kachongdat damji pura hem pen barplotlo. Laso aphi Deepawali puja aroi malom neli hem ave pu chinilor pen oso aphan ta o tekang bup pen pangthek thekthe phone wrong number kachingki apinso along nangkat pidunjuilo pusi aning duk pen mobile phone pen nangthan pachini. Atheke nelitum angbong kachibohong kechokche kachetheng lapuson ke chetheklongle, lasi ningduk pen chiningrilo puthot hem chevangthunon. Lapen oso bihek lang, lasi oso aphan kachinghon kachijinso pen hem chevangthunon, nang receive pameji pusi hem asor than pachinipon. Lapen jongsi hithi irui irui ni angbong hem chevangthuthe binong pulote police along sita missing case sita pipo lapen kaprek kaprek hamphang asong along sita akerap chohang nangkokpo pusi than pachini. Kapadusi Karbi Anglong arat aphan labangso birta pachethang along pen mane abang theklong abang aling sita neli contact number along 9395592017 nangli than-ik vek tha pusi Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan choningri-iklo pusi ningjepon. Tangte Jiwon Timung birta pachethang asai hem along mobile number pen kachingki alam an angton pen arju-ik tha. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Hello. Hello. Oh, media atum lo ma la? Oh, kalang-iklo, konat pen pulo ne ho? Oh, neli pu Belughat pen ho pu-ik lo. Oh, non Belughat si do-ik ma? Oh, neli Belughat asor he, tame neli non pu kangdat along si do-ik ho. Oh, pini akam-ik ma ante ho? Oh, mane neli nanglitum aphan choningri-ik ke lapu ho, mane neli kam keklem vangjuilo, amat neli hem asor abang hem pen konane dam-ikjui tang ho, lasi neli bang chelong ke kedalo, si nanglitum aphan report nanghepi. Oh, ante nanglimen, nangli chepachini-ikji ma, nanglimen ma pulo ngai? Oh, nelimen Jiwon Timung pu ho. Oh, arong abang, address abang konat-iklo? Belughat, nelitum Kangbura Tokbi asor, neli ke. Oh, non permanent hadak si, hem rit abang hadak si do? Ni hadak si do, tame neli non kam keklem along si do. Amatsi tame men poisa long tongte ma neli ta bang tong ke kedetlo. Ma neli hem asor abang ke, ma neli wrong number chingki amat he. Ke hem pen dam-ikjui tang ho, amatsi ke menmen ma ke neli ta ke dam tong ke kedetlo jo, si nanglitum nangri pitha pajalo, mane komat apinso along ne koson ne. Dunjuilo ne ke nata longle detlo jo alam ke. Oh, nangli hem asor abang amen abang ke pu-ik non di? Mili Rongpipi pu. Mili Rongpipi. Oh, nanglitum chepachor aningkan do-ik-olo ma? 2020 pen chepachor, oso inut lo, arloso oso. Oh. Amen ta Evelyn Timungpi. Oh. Nangtum methang, nangli methang ahem sarpi sarbura atum pen dorapet ja ma, mane hemprek tong lapuson si do? Hemprek-etlo. Laso pen alang alam karju masi hemprek dak. Ahut pen masi he. Sarpi sarbura dobom pu he, ahut pen masi hemprek dak. Nelitum belek si hemprek do. Oh. Hempi ke sarbura atum, la neli bong atum si pathirlo he. Oh. Mane non abang ke nangli Nagaland si do pu konat abang Nagaland ta dang do-ik-o apot jo, kodak abang ne. Pini Mokokchung area si dolo. Oh, Mokokchung area si do la, pini ho, ton ho. Mariani Assam he. Oh. Lapen asap lo. Oh. Ko helo Mariani pen ke. Te la nangli hem asor nangli bang ave si, bang along kat-ik dunjui pu alam abang ko-an bang arni keding-iklo ne, ini abang alam abang ke. Arni mane ding-o-e la aphrang ta dolo he aphrang ke. Aphrang abang pen bang ke neli hadak Onghem damlo, hasut pen bang Ongsar atum nangthanlo nangbumlo. Oh, chok pu bon, pu alam lo he ya. Oh, mane batai hini anlo he, mane nangli hem asor hem pen kekat. Neliphan batai hini lo nangpatherak he. Oh. Pen he. Aphrang batai isi lo hasut bang ke neli ta to. Monit ke arnisi kechokche doji pu alam lo neli bang ta ya. Mane ke Ongsar bang, pini lo bang than hai. Pulo damlo ke sur pen bang ke nelitum. Pini lo chingki longlo chethan longlo ke neli ta than tekanglo. Lason kali wrong number chingki ington chetha ajat pu neli than kanglo he. Ako neli kesong ke nening ta dokde, nening ta ingsamse pu neli thanlo he. Tame neli lam ajoi, patoite pen non ta neli pu kevang loge loge neli phi loge loge si nangchomatha teng-ai lo jo. Oh. Amatsi ke nanglitum aphan ta nangbirta nangkoklo. Lalo tema. Si nanglitum ta un-an ke nangbor-i pitha pu ajat lo neli bang ke un pulotangte. Non neli thom pen angbong si hem pachevangjui te pu ajat abang neli ke. Ako ajir keding an pute neli ta ili ning sambang komsom po pu alam lo chiklo jon jon ni an pulotangte he. Te nangli non kipuji pu abang ke koson jalo ante non la nangli hem asor aphan hem chevang thunoi pu ajat ason nangli kachiningriji ma? Mane neli bang ke chiningri bang ke lapulo ho. Alang jongsi neli kipu alam ateng non neli nithom pen angbong jongsi non ansi neli pen he. Jongsi alang jongsi chevangjui pute neli receive po. Jongsi kevang si kevangvelo mo chiklo jon jon ni hopta isi ni pen aphi an kevang pu bang neli ke-receive bang cheturok pu sitame ke-receive cheturok tame neli ke neli kaita neli ning samselo la-an lo pulotangte neli ke iri ta iri rilo la-an ke. Sitame la non angbong si vang nangpo neli non nithom angbong vang nangpo lason ajat abang neli bang neli ning ke neli ning dokpik ne piso tangdetlo mati neli ta. Kalang-iklo, kalang-iklo. Neli ning dokpik neli ning chingsampiklo la-anlo. Ne kailo pu bang si neli ke mathalo. Si alang ason aso matha pipedet nangji apotlo neliphan ta la-an nangvi tekang kedet nangji kong-er aphan neli chijinsopik kong-er bipik an la. Oh, ko-an bang arta do-ik ne ke? Ningkan kethom ta le-ik la. Oh, arloso oso di. Arloso oso. Oh. Ta chingki mepik police chalo. Ini nanglitum penang song bong pini, hiri lam kachetonte pen pini kachebohong kachechok kachetheng lason ke ave bo. Ave, ave, echet ta, echet tonte pu ave neli, thengmat pu ave, chokmat pu ave. Arnam ta mini pi bisar na. La-an neli ke. Nangli hem asor. Neli kam masi paklemkle la-an. Nangli hem asor, nangli long pen, dak hem pen ave tanglo pu ko-an bang arni keding-iklo mane tumi ma pini ma tumi dik ma ni ko-an bak dolo ne. Kali Puja akhun dolo. Kali Puja akhun dolo, ya, Rongphi hem asor phone nangkurilo he. Jophli niphli an bak dopo. Oh, la-an bak dopo, nithom niphli bak si dolang ha. Oh, oh. Kali Puja ke helo-e lang mati ha. Laso along ke, yo, hem pen avedetlo, vangve ho, Tarabasa, pulone, puloni, pulone, pulone si do tang ho. Pulo ke, neli ta dak man men men, ma ke neli ta non het si vang lang mati ha. Oh. Ke neli ta men men ke damtong un-edetlo. Kalang-iklo. Kalang ke. Te nangli pen chethan-ikbom la wrong number kechingki pu. Kene nangli wrong number kechingki pu labangso nangli kachechinidun ateng pen, ini ke kopi asangho ne lapen konat asor ne nangli chechinidun do ma? Alam abang ke neliphan nangthan he neli abang ave philote chingki joijoi jan mina mati. Amat neli ta nep thekthedet. Alam abang ke nep thekthedetlo lasi nanglitum aphansi lasi nang sonjailo lasi nang nep pitha pu alam lo, alam abang ke te hala apinso aphan ta he. Apinso aphan ta nepvek nangpo. Ako neliphan nangpachetong tha pu jalo neliphan abang ke, neli abang ke. Te non ke la nangli hem asor chevangthulo pulote pini penap chevangthulo pute. Oh, Nangli hem chevanglo pulote labang neli receive po. Jongsi vangve, neli putangte mo hopta isi hini pen aphi an kevang abang neli ke receive selo. Oh. Lason ajalo neli abang matha ke. Te non ke nangli hiri nelitum la media atum aphan choningri chotji ma, mate kaprek kaprek kachiningri pon ta ning hang do. Kalite neli ke police aphan ta neli chu pini la he, inform po alo police atum aphan ta he. Si aphrangsi nanglitum aphansi nangbirta ronglo jo. Jongsi nanglitum jongsi nangklem pipo pulo tangte pini po he. Ako jongsi kali pute police aphan ta information pidetpo pu jalo neli abang he. Lahenlo. Missing information pidetpo. An minak mati ya. An ne penanso ko-an ne bucherap kong er inuran kelong tangdet pen aphi si lapuson nangchomatha pi ke neli ke neli ning oipik an. Oi-ikji tema, alam ahoklo labang ke. Theklok ke, ok ta chute yan bak lo. Tangte alamthe atipi abang ke non nangli men abang ke Jiwon Timung pu yong de ho. Jiwon Timung. Anke nangli hem asor amen abang ke Mili Rongpipi. Oh, alukan lason amek do-ak ho, kove kili ma klothu lata neli si keroi damlo dak Domka hospital he. Oh. Alukan lason amek do-ak ho, arlo seta. Oh. Abang biherji apran achive. Oh, te non nangli kachiningri thu abang ke hem chevang iknon, osomar aphan chematha ra hem chevang iknon. Oh, pen chevang thulo te nangli abang ke ning samjin pen receive po mate dengponpo pu jalo he nangli abang. Oh, labang le non nini, non arsi nini angbong si alang hem chevangpo pulo tangte labang receive ponpo, jongsi hopta isi hini pen jongsi kevangve pute labang neli ke receive thekthelo. Apote labang ke, la-an abang ke neli ke akesung ta pithupo, la-an abang lo pute kevangvelo pulo tangte. Oh, full address nangli than ikji ma ho, nanglitum arong akorui thuji ma? Cha. Full address nangli chethan thuji ma, nangli men, nangli rong, oh, neli pen, to than ik thate. Neli men, neli rong ke Beloghat Kangbura Tokbi arong. Neli men ke Jiwon Timung, Tokbi hem lo. Timung hem lo, pini neli po amen ke Duram Timung. Okay, nangli hem asor amen abang ke? Mili Rongpipi. Chokji, ja setame nangli kachiningri ateng pen nelitum ta birta pachethang pipo. Oi. Lapen nangli kachiningri abang ke pini pen abang bong, hithi rui angbong si chevanglo tangte, nangli ning samjin pen, oi, nangli dengpon thupo pu. Lason jasi nangli ning amatha dam alam lo ke di. Kami hem pachevang vek nangpo la-an vel. Te la Karbi Anglong arat aphan nangli kachiningri do-i ma, theklong abang aling ta. Oh, lason si neli chiningrilo, anuttin la friends kedo atum aphan anta Facebook along pen anta me anuttin aphan ta chiningrilo, si majule theklong aling pu hitame nangbirta iktha lapen nangripi iktha, nangthan iktha pu neli anuttin aphan ta chiningrilo Facebook along pen ta he. Nangli contact number chethan ik det tha. Neli number ma? Oi, nangli rat angno chethan ik det tha. Neli contact number ma? Oh, nangli contact number rat angno chethan ik tha. Oh, 9395592017. Ako rui tu tha panglem thon pen. 9395592017. Lasi, choi pulo si theklong abang aling ta laso number along le nangli pachini ik tha pu ajoine pensi nangli number chipi iklo ke di. Lalo lasi laso number along nang contact nang jongsi man inut bak korte atum gir atum jongsi chetonglok pulote nangbirta iknon. So number along. Ante neli ta vang ikpo. Si nanglitum media atum mata nangchiningri ke lalo. Oh, chokji ante. Lapu nang ante, di. Oh, ta, ta. Oh. Tangte pini birta la-an si ington-ikkoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.